dezyenm ertan, i parey labitid, nou abord nou topik konversasyon. E parey mon ti'n promet ou pour ozordi bomaten, mon pou annan PS Baker ki'n vin dan studio ozordi. E nou tou nou konnen depi 3 an de la, nou pe rankontre, deal avek en pandemik, e sa se COVID-19, e nou Sesel, pareyman lezot pei otour lemonn, nou bezwen adapte nou bann diferan sekter, e ozordi, parey nou bezwen gete lo bann travayer, nou Minister Lanplwa, kwa ki nou bezwen fer, kwa ki nou bezwen aranze, kot nou pe al, kot nou sorti, parey nou dir, kot nou ete e kot nou pe ale. E zisteman, mon annan gran plezir ozordi bomaten pour entrodwir ou avek PS Baker. PS, bonzour, konman sa va? Bonzour Sylvie, tre byen, mersi, ou menm? En plezir, mersi. Bon, se pa tro mal, en. Lev en pti pe boner bomaten, osi, mon prezimen, ou en dimoun ki lev boner. Wi, normalman, wi. PS, nou pe koz ozordi COVID-19, parey lemonn an antye, nou osi, Sesel, nou pa'n ganny eparnye e nou bezwen deal avek sa sitiasyon, deal avek sa pandemik. En pti pe aperswa COVID-19 an term de sekter travay. OK, mersi Sylvie. Mon dir bonzour tou dimoun ki alekout e pa ankor tro tar osi pour dir en bonn ane 2022 pour tou dimoun. E nou a profite osi pour swet tou travayer Seselwa e etranze en zwaye bonn ane. So, pour konmanse, parey ou konnen, COVID-19 in konmans depi 2020 e in en parkour ase difisil dan konteks Sesel. E sirtou dan bann letan kot bann biznes in bezwen vwar zot ferm antye ouswa en parti zot fonksyonnman. E la kot in arive, se bokou travayer in perdi zot lanplwa. E ki nou'n kapab konstate ki sa bann lenpak sorti 2020, in antre lo 2021, akoz an 2020, ti annan bann plizyer mekanizm ki gouvernman ti'n met an plas, tel konman SETS, ki ti pe anmas en bon pe sa bann travayer ki pa ti pe travay. E an 2021, nou'n vwar avek nouvo fason fer, kot nou bezwen rod en pli bon stratezi ki mannyer nou pou adres sa sitiasyon COVID-19. E COVID-19 in fer nou aprann en kantite keksoz an term leson. E i pa zis en issue defi, me osi donn nou loportinite. E boner 2021, in annan phasing out of FA4JR, in annan phasing out SETS, in annan phasing out of URS. E ki nou'n fer kot Departman Lanplwa, dan sa sitiasyon ekonomik difisil ki pei ti pe fer fas avek, ti bezwen annan serten azisteman ekonomik stratezik. E alor, nou Departman Lanplwa ki nou ti fer deswit, nou ti anmas tou sa bann travayer, fer en call out lo televizyon, lo radyo, atraver tou sort medya, pour dir tou dimoun ki'n perdi zot travay vin anrezistre kot Minister Lanplwa, e en lofis spesyal ti ganny ouver Ocean Gate House pour akomod sa bann dimoun. Par kont, nou kapab konstate ki malgre ki ti annan bokou plis dimoun ki ti'n perdi zot lanplwa, pa zot tou ki ti vin anrezistre. E sa i demontre ki i annan Seselwa ki pa neseserman depan lo gouvernman pour li ganny plas travay, i al fer son prop debrouy li menm, e letan nou fer nou bann surveys, nou konstate, nou vwar ki menm si i annan dimoun ki pa'n vin anrezistre, menm si i annan dimoun ki dan nou statistics ki ti'n ganny fer redundant, me zot in fini ganny lanplwa. Me an term figures, pour 2021, letan nou kapab dir kantite dimoun ki nou ti'n anrezistre, ti annan 2700 e kek, mon kapab mazin 2722, ki dimoun ki ti anrezistre konman job seekers. E ladan, atraver bann diferan mezir ki nou'n fer, nou'n met dimoun dan lanplwa, ladan 1832 dimoun ti'n fini ganny met dan lanplwa. E nou fer bann legzersis. Enn nou bann stratezi ki nou fer, se nou fer bann surveys. As and when ki bann dimoun i anrezistre, nou fer bann call out, nou call zot kot lakaz, nou demann zot zot status, eski zot pe travay, eski nou ti refer zot dan lanplwa, eski zot in al sa referrals. Par kont, i annan ki dir wi in ale, i annan ki dir wi pa'n ale, i annan ki pa menm attend interview. Me nou bi prensipal se ki donn dimoun loportinite avek akse lanplwa. Par egzanp, akoz nou refer dimoun dan lanplwa, an 2021, nou ti annan nou an total 3340 vacancies ki ti readily available. Ki nou fer avek sa bann vacancies, se ki nou fer sa ki nou apel job matching e profiling. So, an Angle nou apel sa profiling analysis, kot nou get lekel job pli pres ek sa kalifikasyon ek leksperyans ki ou annan, e la nou fer matching. So, nou'n annan en gran sikse lo sa kot Departman Lanplwa, me par kont nou osi nou annan nou defi. Akoz nou ankor annan serten travayer, ouswa job seekers, mon kapab dir, ki ankor pe swazir lanplwa. Nou pa pe pran loportinite lanplwa ki annan dan pei, me plito nou annan tandans pour nou rod sa enn ki pli bon pour nou. Me nou, nou mesaz se ke i annan louvraz e i annan loportinite. E keksoz osi ankor ki nou'n fer an 2021 e ki nou ankor pe fer, se ki nou pe pran sa bann vacancies, nou pe advertise lo tou form medya, lo nou Facebook page, lo nou website. Nou pe anvoy kot zidisyer pour bann dimoun ki pa pey zot alimoni. Nou pe anvoy dan tou distrik kot bann MNAs. Nou fer en nationwide publicity lo bann vacancies, en fason ki napa job seekers ki a dir pour dir napa louvraz ki readily available. E sa i demontre kot letan ou get Perseverance, ki ti pli o distrik avek dimoun ki mank lanplwa. 77 an tou ti annan. E Mont Buxton ti annan apepre 139. Grand Anse Praslin ti annan apepre 163, e Baie Sainte Anne Praslin ti annan apepre 139. E La Digue, zis pour mon konpare avek bann zil, La Digue ti annan apepre 100. E sa bann figures in desann gradyelman akoz se ki in annan sa kontak direk ant Departman Lanplwa, anplwayer e osi bann dimoun dan distrik ki'n travay avek nou etrwatman pour asire ki zot bann dimoun dan zot constituency i ganny en plas travay. Ou konnen, SETS son bi prensipal sete pour anmas bann dimoun ki'n ganny fer redundant. E zot ti ganny peye whilst zot ti lo SETS. E ou kapab konstate ki difikilte ki ou kapab gannyen letan ou pe ganny peye e ou pa pe travay, e letan i refer ou dan lanplwa, pa tou dimoun ki pran sa loportinite la, akoz FA4JR ti peye ziska Desanm, apre ti bouz en pti pe boner Zanvye. E SETS ti travay ase pros avek Departman Lanplwa an sa ki konsern donn nou en pe bann figures, me pa toultan ki nou ti kapab ganny sa bann figures azour. Wi. Me sa ki ti pli enportan, se ki zot osi zot ti pe zwe en rol kle dan met dimoun dan lanplwa otan ki posib. E zot in esey zot mye, pour dir ki zot in esey zot mye, e nou ti konstate vreman prezan ti annan nesesite pour ki, parey ou konnen, gouvernman, pei pa ti kapab kontinyelman soutenir pey saler tou sa bann dimoun ki ti ganny fer redundant anba SETS, ti annan nesesite pour sanz mekanizm, e that's why prezan gouvernman ti pran desizyon pour sanz fonksyonnman SETS, phase li out e pran sa fonksyon loperasyon, transfer li avek Departman Lanplwa. E zisteman, Departman Lanplwa, all along, zot ti pe vreman fer sa, zwe sa rol pour rod lanplwa pour bann dimoun ki unemployed an se moman. Msye Baker, bokou dimoun i dir Sesel, Seselwa i rod travay, me par kont, i annan bokou bann defi ki egziste. Annou et realistik, lendistri tourizm i enn nou bann pli gran sekter, kot nou vwar dezorme i annan bokou bann etranze ki pe travay dan sa sekter, e nou vwar kot Seselwa pe kontinyelman dir i annan bann sirkonstans ki pe fer ki sa bann lakonpannyen pe kontinyelman request GOP atraver Minister Lanplwa pour fer ki Seselwa pa pe ganny sa loportinite pour epanouir. Anplwayer, biznes, lorganizasyon dan Sesel, bann businesses, zot annan en lopinyon lo la. Travayer Seselwa, bann job seekers, zot osi zot annan en lopinyon lo la. Dimoun ki deza dan lanplwa, i osi annan en lopinyon lo la. So, ou bezwen annan en lopinyon ki balanse letan pour fer desizyon. I vre ki Sesel i depan en kantite lo travayer etranze, e Sesel pou kontinyelman depan lo travayer etranze pour ankor en pe letan dan lefitir. E nou, sa ki nou konstate, se ki ou kapab rapel e mazinen ki ti annan sa ki nou ti apel en Certificate of Entitlement, kot bann dimoun ti al direkteman kot imigrasyon, letan zot annan bann kota. Nou ti dir, par egzanp, si en lotel i annan 50% kota pour anploy travayer etranze, i pa vin kot Minister Lanplwa dezormen, i al direkteman kot imigrasyon. E nou ti konstate sa ti kapab ariv en problenm pour nou dan 2020, 2021, e gouvernman ti pran en desizyon pour sispann sa sitiasyon e pour fer tou bann vacancies ki readily available lo labour market pour vin kot Departman Lanplwa. E sa ti kapab permet nou ofer plis Seselwa sa loportinite. Ou kestyon regarding kot Seselwa i konplent, i dir ki loportinite i plis pour travayer etranze. Nou annan enn de bann ka kot dimoun i konplent, i dir ki plis lentere i plis atraver travayer etranze ki travayer Seselwa. Mon kapab dir ou an tout verite ki sa i annan fe ladan, i annan lefe ladan, e nou, nou investigate sa tre pros. Dan ka kot nou vwar, e menm yer, anefe, yer ouswa avantyer, mon ti ganny en call lo La Digue ki en dimoun ti met sa a mon latansyon, ki pe dir ki zot in advertise en post, letan dimoun i apply, zot dir ou koumsa pour dir sa post in fini ganny okipe, nou'n fini ganny en dimoun pour sa post. E sa bann keksoz ki nou serye lo la, ki nou pran bann mezir neseser, e si posib, si nou vwar i annan laverite ladan, i annan, nou fer lazistis, nou pa aprouve sa bann post. So, i osi enportan pour mon fer resorti ki letan nou advertise sa bann vacancies, job seekers ki enterese i bezwen apply sa bann vacancies. I bezwen met a nou laporte pour zot annan lentere pour apply sa bann vacancies. E ki fer ki letan... Eski zot pa pe apply, Msye Baker? Wi, i annan de ka ki zot pa apply, i annan menm, i annan dimoun ki i swazir li, letan i kapab apply li, i dir, be, mwan mon ler travay Lendi ziska Sanmdi, mon pa travay weekend. I le swazir sa. I le swazir. Swa i dir ou koumsa pour dir, be sa job i enteresan, mon anvi fer, me mon pa pou kapab travay aswar akoz mon annan zanfan pour mon veye, apre napa personn pour look after the child. Konmsi i annan plizyer rezon ki arive. E nou, nou travay tre dir, tre pros, nou annan sa ki nou apel job counselling ki nou fer anba kot Employment Department, kot nou try to counsel nou bann job seekers pour dir zot, be ozordi, i nepli tan pour nou dir nou pa kapab al travay akoz i shift work, nou pa kapab travay akoz Sanmdi, Dimans, napa personn pour fer isi, pour fer laba. I bann loportinite ki annan. E nou bezwen, nou annan en manda pour nou fer sir ki lazistis i serve. Si i annan en Seselwa ki readily available, ki pare, ki anvi travay, nou pou donn li sa loportinite an premye. But at the same time, nou bezwen mazinen ki nou pa kapab anmar lanmen sa biznes pour ki li i pe devlope. Ou kapab mazinen la, depi ler pei in ouver an 2021, sa kantite touris ki'n vin Sesel, e yer mon tann Gouverner Labank Santral pe dir ki gradyelman lekonomi pei pe rekipere, be akoz? Nou bezwen dimoun pour travay. Wi. E letan ou get sa kantite dimoun ki pa travay, avek sa kantite demann pour travay etranze, i pa match. PS, si ou permet mwan pour demann en kestyon, nou ti vwar kot ti annan letan, koriz mwan si mon mal, kot bann GOP pa ti pe ganny renew, sa bann travayer ti pe retourn dan zot pei. E sa ti en laport ouverti, parey nou dir, pour Seselwa ki petet ti pe perdi zot louvraz, ouswa si napa travay, pour apply. How successful in ete sa prosedir? Eski in marse, eski pa'n marse? Egzakteman, a very good question. Letan nou ti fer sa desizyon, ti en desizyon ki ti ase difisil e painful, kot dimoun ki ti annan en GOP, ki ti valid, ti laba deor, i pa ti kapab retournen akoz pei in fermen, nou ti cancel sa bann GOPs. Akoz nou ti cancel? Pour en senp rezon. Sa bann plas travay ki readily available, donn loportinite Seselwa. E i annan en kantite Seselwa ki'n pran sa loportinite. Sa menm letan mon dir ou pour dir, i annan de keksoz. Lekel pei o monn ki ou pou met en advert lo televizyon pour dir ek Seselwa kan ki advert vacancy pou pase, pou marse, pou pase? Mon pa'n zanmen vwar sa. Nou fer sa, nou dir avek SBC, met en lanons pour dir Mardi, Zedi, pou annan vacancies pou pase, asize devan ou televizyon, gete e swazir lekel sa enn ki ou pli kontan. Be i pa matter zis sa ki ou pli kontan, sa ki ou kapab fer e sa ki ou bezwen ozordi. Ou konpran? E ou vwar ki letan pei in ouver, nou'n met Seselwa dan lanplwa, but at the same time, nou bezwen plis mendev. Eski nou bezwen en mindset kot dezorme pour dir, parey ou'n eksplike pli boner, Seselwa nou refize pour et realistik, pour regard nou kalifikasyon, e nou tou nou anvi travay dan lofis parey bann granmoun i dir, ki at the end of the day, nou bezwen et realistik. Si ou pa annan sa kalifikasyon pour fer sa louvraz, ou pa pou kapab fer sa louvraz. Ou konnen, mon a donn en pti statistics, en. Sesel, nou annan nou 49 000 dimoun ki kapab travay e ki pe travay. Ladan, ou annan ou en pti group dimoun ki pa pe travay. Pour en rezon ou en lot, zot pa pe travay. Eski zot pa'n zanmen fer en survey pour konnen akoz sa bann dimoun pa travay? Ben, nou fer de surveys lannen pase. Wi. De surveys lannen pase kot nou fer bann calls. Wi. 2020, nou premye survey ki nou ti fer 2020, annefe, nou ti fer door to door. Nou ti al dan distrik, nou pa ti reisi kouver tou distrik akoz apre COVID in tap nou. Nou ti fer distrik par distrik, nou ti al fer surveys, rod tou sa dimoun ki pa travay. Ankor en fwa, mon pa rapel, mon pa ankor vwar en pei o monn ki fer sa. Nou anrezistre. Letan COVID, nou'n sanz sistenm. So nou konn bann dimoun, nou call them, what is your status? Nou konnen lekel bann ki pe travay. Me sa ki nou kapab konstate enteresan pour fer resorti ki malere, 230 dimoun dan sa bann dimoun ki nou'n call, son telefonn i cannot be reached. Dan en peryod en semenn ki nou esey kontakte, ki nou kapab konstate pour nou follow up, se ki bann dimoun i dir 230 ladan, i dir telefonn i cannot be reached. I annan en bon group ladan konnen ki dir, mon pa ankor pare pour travay, sirtou parmi bann zenn. Akoz? E senpleman, i dir ou koumsa pour dir, mon ankor pe ganny sipor mon manman, mon papa, mon lafanmir, mon pa ankor swazir sa louvraz ki mon anvi, mon pa ankor war sa louvraz ki mon anvi, mon pa pare pour mon travay. Be i bann sitiasyon kot Departman Lanplwa. La kot nou antre avek job counselling, nou esey konsey zot, be unfortunately, i annan en distans kot nou kapab ale. Nou bezwen get lekel dimoun ki anvi travay, lekel dimoun ki nou kapab met dan lanplwa o pli vit posib pour kapab fer pei progrese, e nou annan en lekonomi ki prodiktif, e mazorite nou bann sekter, i bann sekter ki manuel, e nou bezwen dimoun pour travay. Be at the same time, mon krwar nou bezwen bouz teknolozi. Taler kekfwa nou ava koz en pti pe lo son, dan nouvo stratezi COVID ki nou anvizaze fer. Me i reste pour mon dir ki pa tou Seselwa ki pa anvi travay. Wi. Pa tou Seselwa ki swazir louvraz. Mwan, mon konn tre byen ki annan Seselwa ki letan ou refer li dan travay, menm zour, menm dat, lannmen sa anplwayer i dir li, ou bon, vini ou konmanse. Fantastik. Sa i bann bon zistwar ki bann bon leksperyans ki nou pe vwar, me nou annan osi bann kestyon ki pe antre, mon annan enn tel konmansan enn, bonzour Sylvie, i vre sa ki ou dir, akoz menm si ou annan ou sertifika ou leksperyans, zot pa pou donn ou manager, zot a plito donn ou en supervisor. Now, annou pran legzanp parey STA, i annan bokou bann zanfan ki graduate avek STA, me lamazorite zot, nou pa pe vwar zot dan sekter tourism an se moman. I annan bann ki al dan bann diferan lendistri, finans, dan labank. So, kwa ki fer ki sa bann zenn ou'n lekol pour en lendistri ki annan louvraz, me sa bann zenn pa pe ganny sa bann louvraz, or pa pe antre dan sa bann louvraz? Kwa, petet eski zot in regard en pti pe sa bann sirkonstans pour gete akoz? Ou konnen, ankor en fwa, se ki i en size ki ou bezwen konmans li en pti pe dan listwar. Kot sa zanfan, letan in antre dan STA, letan in antre dan SIT, letan in antre dan nenport ki lekol pos-segonder, ouswa ki nou apel professional centres ozordi. Eski sa i sa swa ki i ti anvi fer initially? Sa ou bezwen demann sa kestyon. Eski sa i sa swa ki li ti anvi, e swa akoz i pa'n ganny sa enn, in ganny anvoye laba? E swa in dir li, sel landrwa ki annan en plas pour ou, se al laba. E letan in pran 3 an, i annan dimoun ki swazir STA avek zot leker, avek zot full mind. It's a purpose and a passion. Egzakteman, e sa ki mon anvi fer. E mwan, mon anvi al travay dan lotelri, ospitalite, mon anvi fer. Me par kont, ou annan en bon group dimoun, i dir ou, mwan, mon anvi travay zis lo resepsyon dan en biro. Mwan, mon anvi travay, mon pa kapab travay aswar, mon pa kapab sa. Savedir montre ou pour dir pa swa son swa ki ti'n fer. Me pour reponn ou kestyon, lo sa kestyon ki'n ganny demande, se ki i vre, letan ou sorti STA, ou pa kapab mont direkteman supervisor, i annan en parkour ki ou bezwen fer. E la, bann returning graduates sorti kot Shannon University? Normalman, nou met zot as assistant manager. OK. Zot ganny assistant manager. Eski zot ganny sa pozisyon? Oh yes, yes. E sa i en progranm ki nou fer sir ki zot antre dan sa bann pozisyon. OK. Keksoz ki nou ti pe osi negosye, se ki zot ganny en pe plis saler. OK. Zot saler i mont en pti pe plis, me sa ankor, i nou'n ganny en pe afekte pour nou kapab fer sa, me selman, tou sa bann manrmay ki sorti Shannon, nou asire ki zot antre lo sa ki nou apel en localization plan e zot pe understudy. E tre bon kestyon ankor ki ou'n fer resorti, annefe analiz ki ou'n fer resorti, akoz dimoun ki sorti dan STA pa antre dan tourism. Ankor, lekel landrwa ki pli attractive? Lekel labank i pey li en pe pli byen, son fasilite, son loportinite, lwazir. Me kanmenm, mwan, en kestyon, petet mon a demann ou, Msye Baker, disparite dan saler ant etranze e Seselwa i enn bann konplent ki bokou dimoun i koz lo la. Eski ler zot in asize kot lanplwa, zot regarde saler ki sa etranze pe gannyen, i egalman parey en menm Seselwa ki pe travay dan petet en menm pozisyon, en waiter avek en waiter, en waiter etranze, en waiter Seselwa, en housekeeping Seselwa avek en housekeeping etranze. Eski sa bann dimoun pe ganny menm benefis, ou sinon sa bann etranze toultan zot package i bokou pli attractive? E sertennman, sa i bann size ki'n leve dan lepase, e bann size ki ankor pe leve, e i annan bann diskisyon, bann konversasyon ki an progre avek sa. En keksoz ki ou bezwen etabli, ki sa ki minimum. Ki sa ki minimum ant en travay ki egal. En waiter etranze avek en waiter Seselwa, avek menm nivo kalifikasyon, menm nivo leksperyans, i sipoze ganny parey. Par kont, lefe i reste ki ou bezwen fer sa travayer etranze vini pour siport sa lendistri, pour siport son biznes, obviously, ou bezwen pey lakaz pour li, ou bezwen pey utilities pour li, ou bezwen donn li en telefonn, ou bezwen pey transpor pour li, ou bezwen donn li tou keksoz defreye de tou. Of course, son incidental benefits ki vin avek son package, i pou otomatikman pli o ki pour sa Seselwa. E nou, sa ki nou pe travay tre pros avek ILO, nou annan sa ki nou apel en Labour Migration Policy, pour nou osi revwar lalwa lanplwa, ki an se moman pe ganny revize. Nou'n anvoy partou dan tou sekter lekonomi pour donn zot komanter lo la, e nou sipoze vin avek en proze de lwa boner sa lannen, pour nou kapab eseye gete ki pli bon fason ki nou kapab amelyor sa ki ou pe dir an term saler travayer etranze ek travayer Seselwa. Wi, nou rekonnet ki sa i en defi. Nou rekonnet ki travayer etranze a tou pri i pli available pour kapab rann en servis konpare avek Seselwa. E sa ki bokou bann anplwayer i dir ou, pour dir ki letan mon bezwen en touris pe vini minwi, mon bezwen en dimoun pour al resevwar li lo airport, mon bezwen en dimoun pour aranz son lasanm, mon bezwen en dimoun pour resevwar li dan lotel. E tou sa bann keksoz koumsa ki parfwa, ki ou pa pe ganny sa Seselwa avek li. So bann leskiz ki vin avek. Eski mon pou vin the devil's advocate en pti gin la. Eski vreman en leskiz, akoz annou et realistik. Sa etranze, li in kit son fanmir overseas. I napa komitman isi Sesel, eksepte son travay. Savedir 24/24, i dan son landrwa travay. E Seselwa, nou, nou reste isi lo nou later natal, nou annan nou fanmir, e dezorme pour dir nou pou bezwen at one point konmans en fanmir. E realistikman, napa servis an se moman, mwan paran, mon pe koz pour bann manman petet, napa fasilite ki vey zanfan aswar. E si mon pou pey en nursery bomaten pour vey mon zanfan, pey en nursery aswar pour vey mon zanfan, eski sa saler ki mon pe gannyen, i ganny pran an konsiderasyon tou sa bann komitman ki mon bezwen fer pour mon kapab vin dan sa lotel pour travay aswar? Tre bon analiz. Me mon pou dir ou en senp keksoz. Wi. Si tou dimoun i fer menm analiz koumsa, nou pa pou travay ditou. Nou pou kontinyelman annan tou travayer etranze pour fer bann job pour nou. E petet eski vin ler pour nou venture dan bann biznes aswar pour vey zanfan? Sa va enteresan. Sa va enteresan. Nou ava kontinyen nou konversasyon. En lot landrwa, Msye Baker, mon konnen, lo kote COVID la, nou'n vwar bokou lenstan kot ledikasyon, Minister Ledikasyon, nou bezwen fer homeschooling, paran pe homeschool. Me ledikasyon, nou pou rantre la, i en landrwa kot i pe ganny bokou problenm pour cater pour bann teachers. Petet, lo kote, eski zot, i annan en travay konzwent ki pe ganny fer ant Minister Ledikasyon avek Minister Lanplwa pour cater pour bann teachers ki manke dan pei? E mon ti konnen sa pou monte pareyman dan letablisman touristik, lo kote saler, privilez bann teachers, bann perks parey nou dir of the job, etranze versus saler Seselwa, bann teachers. Koz en pti pe lo la pour nou ekler, en pti pe lekleraz lo la, Msye Baker. Well, Departman Lanplwa pa dictate saler dan gouvernman. Wi. Saler gouvernman i en striktir ki ganny administre par... Eski pou ganny revize en zour sa? Bokou dimoun pe dir saler i ankor ba Sesel. Well, sa mon krwar i en size ki ou devret met avek Minis Finans, Minis responsab pour saler. Me selman sa ki mon kapab dir ou, se ke, me lo kote lanplwa, zot konman, I mean, mon konnen dan kabinet, obviously, Minister Finans i hold the budget, parey nou dir, the purse, me eski zot konman Minister Lanplwa, zot resevwar bokou bann konplent lo kote saler? Eski zot gannyen, zot sizere dan cabinet meeting, petet atraver zot minis, pour dir ki, be listen, teachers, sa i en issue, tourism, sa i en issue, eski sa, ou minis petet i diskite antre zot pour Saler de baz sirtou, mon ganny bokou kestyon la pe demann saler de baz kan pou monte. PS, nou pou ganny bato ozordi la, en? Mon napa problenm avek sa, mon pare mwan. Non, me selman parey mon pe dir ou, se ki sak minister i annan en manda. Wi. Minister Lanplwa son manda i restrikte avek sekter prive ek osi serten bann sekter paraetatik, komersyal. Saler dan departman gouvernman, civil servant, i ganny administre par departman Public Administration. Mon pa kapab overstep, nou pa kapab overstep nou manda pour al dictate avek gouvernman with regards to saler. I annan konplent ki nou gannyen par serten teachers, par nurses, par diferan sekter. Me sa i ganny met a laporte bann minis ki responsab, e la sanmenm sa ki ou war i annan diferan scheme of service. Par egzanp, teachers, son scheme of service i diferan avek scheme of service pour lezot travayer civil servant, nurses similar. Ou konpran, tou sa bann zafer la, i annan bann striktir ki bezwen, ki met an plas ki pou kapab deal avek. Me an sa ki konsern deba lo saler, logmantasyon ouswa non, sa i en size ki bezwen ganny diskite avek minis pou responsab pour zafer piblik e osi minis finans. Oh, vwala, mon annan en pti kestyon ki'n antre, PS, lo kote sitiasyon COVID, lanplwa. Ki nou anvoy ou CV, laplikasyon online, landrwa, ni en konfirmasyon, nanryen pa ganny reponn, i pa ankourazan. Eski i annan bann sitiasyon ki petet i annan dimoun i apply, parey ou'n dir, me napa sa reponn sorti? Sa i totalman korek, i vre, e sa ki nou kapab konstate ki parfwa i annan bann anplwayer ki fer bann kalite trik. E sanmenm sa ki nou ankouraz bann dimoun ki fer sa bann laplikasyon pour bring to our attention. Parfwa zot zis fer fake adverts for the sake of advertisement, akoz lalwa i dir ou bezwen advertise, e prezan finalman I mandatwar sa, msye? Wi, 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 ou bezwen fer advertisement. Prezan ki arive se ke zot annan sa tandans pour zis fer en advert pour 3 zour, par egzanp, katriyenm zour i anvoy en aplikasyon kot nou pour li anploy travayer etranze. E nou demann li, be ki dernyen letan ki ou ti fer interview? Ki feedback ki ou'n gannyen dan sa bann interview? Lekel dimoun ki'n apply? Ou konpran? I pa kapab donn nou. Eski i annan sekter ki ou kapab donn en pti heads up lo ki sekter vreman ki ou war sa bann sitiasyon pe deroule? Eski tourism? Eski ki landrwa kot ou war i annan bokou sa bann trik koumsa parey ou apel li? Tourism i enn, premye. Wi. Pti lotel konman gran lotel. Retail and trade nou war li i komen. Sa de, retail and trade, bann laboutik, bann Wi, wi, tou son wholesalers. Commerce, wholesalers, tou bann zafer koumsa. Sa nou konstate, nou war. E ki zot fer dan bann ka koumsa? Non, nou pa aprouve senpleman. Ou pa donn li? Nou pa donn li son GOP. Akoz i pa'n zistifye, nou fer li al re-advertise, al re-advertise, fer interview, donn nou feedback, e apre la nou aprouve. E zot gannyen bann Seselwa pour travay? Wi, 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 wi. Mon kapab dir ou pour dir dan retail and trade, i annan en gran amelyorasyon. En gran amelyorasyon. Fer letour Mahé ozordi, ou pou vwar ki en bon pe sa bann laboutik Indian origin, ou pou war at least pou annan en Seselwa ladan. Me i annan bokou kot ou vini, en zour ou war en Seselwa, en manmzel pe asize lo cashier, mwan apre, ou pa war li ankor. Plizyer rezon. Eski petet i vreman sa Seselwa ki pa anvi travay, ou sinon sa dimoun i senpleman dir, be mon pa anvi, ou lo probasyon, e sa i ganny servi konman en leskiz pour pous sa Seselwa? I annan diferan rezon ki nou kapab konstate. I annan sa, i annan rezon saler, i annan rezon, enn bann rezon en pe pli prensipal, i sa lanvironnman travay. OK. E ki bann mazorite dimoun i dir ou, mon anvi travay, mon pare pour mon travay, be sa lanvironnman i pa conducive. Sa i en travay ki bezwen, nou'n konmans annan en konversasyon avek Retailers Association, wi, pour ki sa lannen nou bezwen met en pe plis lanfaz pour fer travay dan bann biznes, komers, laboutik, pli konvenyan pour Seselwa kapab travay. Nou'n vwar en logmantasyon dan Seselwa ki pe travay dan bann laboutik, e be selman nou bezwen amelyor lanvironnman, par egzanp, twalet, fasilite, diferan kalite fasilite ki bezwen, cleanliness. Ou konnen, ou bezwen annan sa standar, dan laboutik ki antre, ou war kantite lapousyer ankor pe sirkile, ou konnen, i bann keksoz ki pa fer sa lanvironnman conducive pour ankouraz en Seselwa. Akoz Seselwa i ti a kontan travay 8 er, 4 er, akoz sa laboutik 8 er, 4 er, pli tar 5 er, i pe al se li. Wi. Be sa lanvironnman pa pe permet li, pa konfortab pour li fer sa, ou konpran? Nou'n koz lo teknolozi taler, Msye Baker, annou adres sa size teknolozi dan sa lemonn COVID ki nou ankor pe viv ladan dezorme. Ki mannyer pe deroule sa? OK, nou pe bouz digital, konmsi koze dir, nou osi, se nou napa swa la, en? Nou napa swa. Me selman en bon zafer sa. Wi, wi, non, non. It was needed. E i annan en kou ki asosye avek, e mon krwar nou pa devret get sa kou, nou devret get son merit avek son lefikasite. Wi. La, par egzanp, Desanm lannen pase, nou'n lans nou Labour Market Information System. Olye ki nou al fer door to door, nou call dimoun lo telefonn, dimoun i kapab vin anrezistre, nou met li lo en sistenm, nou anrezistre nou 3000 e kek vacancies ki nou annan, nou fer job matching there and then. So, si ou en waitress, ou'n fer STA, wi, nou anrezistre ou bann lenformasyon, e ou, as ou asize devan sa zofisye, nou kapab dir ou, be, i klik, i annan en travay kot Mango House, bouz kot Mango House, nou pe transfer ou CV ek tou bann zafer kot Mango House, ale al attend en interview laba. Sa bann keksoz koumsa ki nou bezwen kontinyelman fer. Dan lepase, nou ti fer li fizik e manuel, e dimoun i vini asiz devan nou, nou anrezistre en form, nou pran sa form, nou pran, nou anrezistre lo computer, apre la nou konmans fer rod bann vacancies ki sa. Me nou bezwen sanz sa kalite mindset e nou pe bouz dan sa direksyon. E ozordi la, biro i fermen, nou pa pe war piblik, sa seksyon ki pe deal ek sa sitiasyon. Nou pe transfer sa bann job seekers ki ti lo nou sistenm, nou vye sistenm, le 31 Desanm lannen pase. Nou pe bouz zot lo nou nouvo sistenm LMIS, kot la i pou pli fasil pour nou fer job matching. So nou pou ferm de Vandredi konsekitif, e si neseser nou pou ferm another Vandredi, pour nou fer sir ki nou call tou dimoun. E la mon ti ava lans en lapel, Sylvie, si ou permet mwan, wi, pour mon lans en lapel avek bann job seekers, pour zot korpere avek nou. Letan nou call, donn lenformasyon pour nou kapab update. I annan bann, letan dimoun i vin physical, pa toultan ki anmenn sa bann lenformasyon ki nou bezwen. Letan ou dir li tournen, al serse, reanmennen, i pa vini. Ou konpran? La prezan, son lenformasyon i reste vid. So, nou pe fer la, lefe ki nou pou digital, nou pou call zot. Nou annan en serten group staff la ki pe al fer bann phone in, bann call in, wi, pour nou sa bann dimoun. E mon ti a swete ki sa bann dimoun i reponn, i asiste nou, donn bann lenformasyon ki neseser pour zot kapab ganny anrezistre lo sistenm. An parlan de servi modern technology, eski petet i annan sa posibilite pour Minister Lanplwa explore posibilite pour allow sa bann dimoun menm, dan plas zot call in, en dimoun ki pe rod en louvraz, i submit son bann dokimantasyon, son bann sertifika online lo zot website, e ki fer ki petet zot i redwir zot kou pour call sa bann dimoun, e sa servis i la a la porte nenport ki, pe enport si ou pe rod en louvraz, e menm to a certain extent, en first time job seeker. Very good. Ou pe pans parey nou pe panse, nou pe bouz dan sa direksyon. Konnen pa toultan ki nou annan bann lide, me selman nou kapab fer li deswit akoz ou bezwen sa bann dimoun ki pou fer sa bann software, sa bann progranm pou fer sa pour nou. Nou, nou napa kapasite internally pour nou kapab fer sa. Mon ti a swete. Eski nou pe bouz an avan an term teknolozi, me nou sistenm gouvernman internally ki permet zot pour larg zot lanmen digitally, i en pti pe slow? Non, mon krwar la ki pe arive, se ki Minister Finans i donn en komitman, i dir tou minister ki vin avek en lide digital, bouz digital, zot pare pour donn lasistans finansyel, e sa mon tre kontan e mon apresye, e nou osi nou pou profite, nou pou annan bann sistenm kot job seekers i kapab apply job online. Wi. Lo nou portal, lo nou sistenm, i kapab apply sa job online, e the matching is done online. Nou pe bouz dan sa direksyon. Nou fek konmans avek sa enn ki la, wi, nou pou bouz ladan. GOP. Anplwayer pou arete annan sa kontak GOP pou vin kot nou. I fer son aplikasyon GOP, i bezwen advertise son pos. Seselwa ki anvi apply, Seselwa pou apply e pou donn nou feedback lekel Seselwa ki'n apply. A job at the fingertips, parey nou kapab dir? Oh, yes. That's the way forward for Minister Lanplwa? Well, mon pa tro krwar si nou pou ariv demen bomaten, but it's good to wish, wi, e nou swete ki nou kapab fer li, e Sesel nou annan loportinite pour li fer li. E Eropeen, nou annan sistenm lo nivo Eropeen an term teknolozi. Me nou bezwen bouz, nou bezwen fer li vin en pe pli efficient. Nou sistenm teknolozi bezwen pli efficient, bezwen pli fast, pli quick. Sa i enn nou bann defi ki nou bezwen bouz lo la. OK, PS, nou kontinyen nou konversasyon lo kote COVID, nou'n vwar parey bokou bann, nou'n koz lo flexible hours, bokou bann lakonpannyen in vwar kot nesesite pour zot bann dimoun travay dan lakour akoz sa pandemik. Mon konnen i annan kestyon petet lo kote polisi li menm li, ki zot in kree, zot in bezwen sanz en pti pe. Koz en pti pe lo bann sanzman polisi pour accommodate sa bann flexible hours, e menm bann sitiasyon kot i annan bann travayer i teste pozitif, i reste dan lakour, nou'n vwar tou en sanzman lo kantite letan letan, from 14 zour, la mon krwar si mon pa tronpe, 5 zour, si mon pa tronpe la. 7 zour. So, ki arive dan bann ka koumsa en pti pe lo la, si nou kapab koz lo sa bann polisi ki ankadre sa bann sitiasyon? OK. Ankor, ou bezwen get li dan son lanpler, en. Ou pe koz lasante piblik, apre ou pe koz en lanvironnman travay. So, lo kote lasante piblik, se Minister Lasante ki responsab pour gouvern letan i annan nesesite pour fer karantenn ouswa an izolasyon. Me sa polisi sa ki Minister Lasante i fer, i afekte lanvironnman travay. Definitivman. Of course, sa biznes i bezwen son bann travayer. E nou, nou pe dir, se ke prevention is better. Se nou ankouraz nou bann partner, stakeholders dan biznes pour zot adopte bann metod travay ki pou evite ki i annan sa close contact. E tre byento, i annan en konversasyon ki ongoing between Minister Lasante, Minister Ledikasyon, e pour kapab accommodate, par egzanp, ou ti pe koz teachers taler, ou ek bann parents ki bezwen kit travay pour al look after zot zanfan ki anba 12 an, par egzanp. Wi. Tousala i bann lenplikasyon ki dan COVID in anmenn ase vitman lo nou, ki nou bezwen reazir ase vit. E ou pa zis reazir ase vit, me ou bezwen reazir avek en thinking ki napa, i vin en win-win situation pour Minister Lasante e pei an zeneral, pour asire ki lasante piblik i reste secure. Nou bezwen asire osi ki biznes pa fermen. Fodre nou kapab konstate, Sesel, nou pa depan lo nou. Wi. Nou depan lo tourism ki sorti Lerop. E si Lerop i fermen, ki pou arive avek bann biznes Sesel? Nou pou tourn an 2020, nou pou war bokou plis dimoun ki ganny fer redundant. Be nou pa oule sa i arive. Si nou kapab kontrol nou, nou menm nou internally, par pran nou responsabilite, e mon krwar Minister Lasante in koz en kantite lo la, sirtou dan bann letan festivite, kot nou'n vwar ki annan en surge dan COVID. E i vin en defi ankor pour bann anplwayer. So nou ki nou bezwen fer, se ki anmenn plis ledikasyon, plis savoir-faire, pli bon fason fer dan landrwa travay, anpese ki tro group travayer i vin ansanm, rotasyon par egzanp. Wi. Fini boner. Konpran? Ozordi, vin en group shift, nou konnen, nou Sesel, nou annan en tradisyon sa, tradisyon 8 er, 4 er, e nou stick to sa 8 er, 4 er. Nou bezwen evolye, nou bezwen evolye pour vwar ki i annan vre louvraz ki ou pa kapab fer. Nou pe koz lo evolisyon, eski polisi, lalwa travay, Employment Act, i ankadre sa bann evolisyon dan mindset konman pour travay? Eski i ankadre egalman anplwayer e anplwayer? Tou sa, lalwa lanplwa, malgre i vye, wi, me i annan tou fasilite travay. I pa la pour, nou pe revize selman? Wi, nou pe al travay lo la. Wi. Nou pe al met en pe plis zepis avek li. Me selman plis la, zenzanm parey nou. Wi, wi, wi. Ou konnen, nou annan nou travay normal. For the better, mon ganny demande, revise for the better or for the worse, Msye Baker? For the better. For the better. Nou pou annan en playing field en pe pli nivo. Eski i annan de trwa pti keksoz petet ou anvi drop the bomb avek nou? Non, pa neseserman. Pa neseserman. Petet zis pour soulaz Seselwa ki pe ekout nou dan lakour. Mon dir li zeneral, anmenn en pe plis responsabilite, lazistis e loportinite travay pour ant Seselwa, travayer etranze, biznes Seselwa e osi travayer Seselwa. Lo kote larzan. Well, lo kote larzan, lo kote larzan, sel keksoz ki Minister Lanplwa i kontrole, se minimum wage. Minimum wage pa pou monte? Kote, konbyen i ete egzakteman minimum wage la? Pour le moman, i 44 roupi 10 pour casual e 38 roupi 25 pour travay tan normal. Lot size ki enteresan ankor, nou ti pe koz lo localization avan, nou bezwen reget sa sistenm. Localization, nou ti pe dir ki si i annan en Seselwa pour understudy, si i annan en Seselwa pour understudy, alors nou pa pou kapab les sa etranze reste dan sa pos. Nou pa pou get sa la, nou pou al entrodwir sa ki nou apel nouvo polisi, lo succession plan. Dan sa lorganizasyon antye, wherever ki i annan en etranze, fodre ki sa anplwayer i donn nou en plan siksesyon pour sak sa bann pozisyon. Olye ki nou konsantre lo zis enn, nou bezwen kalkil dan the whole lorganizasyon pour asire ki nou pa pe get zis nivo akademik sa Seselwa ki pe understudy, me nou get tou pozisyon. Si par egzanp, succession plan, nou dir, be OK, pour sa pos ki ou pe okipe, nou donn ou zis 2 an, zis 2 an, e apre sa 2 an, fodre sa pos i ganny fill par en Seselwa. Per nenport kwa ki ou bezwen fer, fodre Seselwa. Si nou dir 4 an, nou dir, OK, sa pos avek son kalifikasyon, i bezwen fer 4 an, nou fer sir ki sa pozisyon i ganny fer. E ofiramezir ki nou improve nou intake dan lekol, dan nou bann lekol segonder, pos segonder, nou pou kapab fer sir ki gradyelman, ofiramezir ki nou lans sa progranm, sa polisi siksesyon, la nou pou vwar ki bokou plis Seselwa i a kapab ganny sa loportinite. E zisteman, PS Baker, nou koz lo bann dimoun ki'n perdi louvraz, en? Nou koz lo bann first time job seekers. Yes. Kote zot ganny ankadre dan sa? Sa li i en totalman diferan progranm. Nou annan de progranm, nou annan progranm ki bann manrmay ki pa'n successful pour zot ganny en plas dan post secondary school, ki nou apel professional school. Wi. Nou anmas zot. Nou annan bann ki pa'n make it dan segonder pour en rezon ou en lot in drop out from school. Nou anmas zot, zot vin kot biro Lasanble nimero 11, anba Skills Development Unit, zot anrezistre. Apre nou annan en lot progranm kot nou'n ganny 6 milyon roupi ankor avek gouvernman pour My First Job. Sa nou pe ankadre bann zenn manrmay ki kit lekol profesyonnel, ki'n successfully completed their education, their schooling, e prezan zot pe antre dan lemonn travay. E la nou anmas zot, e nou annan en progranm ant, en partnership ant gouvernman avek sekter prive, kot gouvernman i pey en serten poursantaz, e sa ki sekter prive i pey en serten poursantaz. So, napa personn ki perdi dan sa loptik kot i konsern travay, loportinite travay pour Seselwa. E zenn i ankouraze pour travay? Mon kapab dir ou pour dir dan sa progranm My First Job, wi, i 90% manrmay i successful dan antre dan lemonn travay, e mon kapab osi dir ou ki lamazorite ka anplwayer pa demann refund sa part ki zot in peye. E ladan, i annan en group, dan sa 10% ki reste, i annan en group ki pe al fer further education, akoz sa i enportan pour zot al fer zot degree level, e i annan en bann ki zot swazir pour zot sanz en pti pe zot lavi, wi, par fer lezot keksoz an term zot prop pti biznes. PS, mon pa kapab kit ou san azout sa en kestyon. Mon annan en kestyon ki'n antre. Bonzour Sylvie ek Msye Baker. Si mon pe ekout Msye Baker byen, eski bann employment agency i ankor still egziste? Yes, bann employment agencies i ankor still egziste. Annefe, sa i en tre bon kestyon. Nou pe al fer en meeting avek zot le 4 Fevriye, si mon pa tronpe, wi, pour nou kapab anmenn zot tou on board, bann ki ankor anrezistre, ki ankor operational, ki'n pey zot license, ki nou'n donn en certificate of registration, nou pou al fer meeting avek zot tre byento, boner Fevriye, pour nou travay ansanm avek zot, pour fer sir ki lannen 2022, i annan en pli bon lantant antre zot. Akoz sa progranm LMIS ki nou pe al lanse, nou pou bezwen osi travay tre pros avek zot pour nou kapab anmas maksimonm lenformasyon. E lo kote, mon konnen petet, mon pa konnen si pou tonm dan ou seksyon, anba zot departman, lo kote bann grievance ki bann anplwaye i anmenn devan, ou sinon bann ka ki bezwen anmenn devan kot bann anplwaye i santi ki zot pa'n ganny onore zot kontra, parey nou dir, zot anplwayer pe fer, parey nou kapab dir, bann trik ki pa pe posib, ouswa zot santi lazistis pa pe ganny servi, zot ganny anmennen ankour. Ki arive lo kote zot? Non, nou annan en seksyon spesifik dan Departman Lanplwa ki apel Industrial Relations Section. Yes. Kot nou resevwar tou bann ka grievances dan nenport ki form ki vin kot, ki kapab ganny raporte par travayer, i vin kot Departman Lanplwa, e la sa dimoun i annan 14 zour pour li anrezistre en grievance within sa peryod letan, e pour li dir nou egzakteman ki sa ka, si en ka unjustified termination, si en warning, si en sispansyon, ou nenport ki form grievance ki annan, lalwa lanplwa i permet li raport kot Departman Lanplwa. E ti annan en lakour ki zot ti, Wi, wi. Non? Letan sa dimoun i anmet son grievance, wi, Minister Lanplwa i esey rezoud sa problenm amikableman ant sa de parti. Dan ka kot nou pa reisi, ki bokou fwa nou reisi akoz ti annan malantandi dan landrwa travay. OK. Parfwa dan malantandi ki, dan fristrasyon dimoun i pran desizyon, apre nou letan nou realize, nou konstate pour dir sa desizyon pa ti zis, i pa ti fer, swa pa ti rezonnab. Me dan lot kote, kot i fail, kot sakenn i mentenir son pozisyon, la i al kot Employment Tribunal, e la i sorti dan lanmen Departman Lanplwa, i antre dan sekter zidisyer, e la bann mazistra avek manm board i pran desizyon si wi, si non, e la bann konpansasyon i ganny peye. E ki stand, mon dernyen kestyon pour ozordi, ki stand Minister Lanplwa lo kote bann linyon travayer? Eski zot ankouraz travayer pour zwenn bann linyon ou sinon, ki stand Minister Lanplwa lo sa kote? Wi, anba nou relasyon Industrial Relations Act, i fer provizyon ki travayer i zwenn linyon. I en drwa, anefe, i en drwa anba Konstitisyon, e i en drwa anba Industrial Relations Act ki travayer i kapab zwenn linyon. Me sa ankor i reste pour fer avek ledikasyon. Ledikasyon travayer, sa bann linyon, mon ti a konstate ki zot bezwen fer en pe plis marketing pour zot kapab ankouraz bann travayer pour zwenn zot. E nou, lo nou kote, lefe i reste ki nou vwar ki parfwa ou annan bann protestasyon ki arive ki pa neseserman an liny avek lalwa. Sa i demontre ankor ki i mank lorganizasyon ki bann travayer i bezwen fer atraver linyon pour zot kapab fer bann protestasyon. E mon krwar sa ki enportan, se ki nou pe ankouraz bokou plis travayer pour, si zot drwa i ganny vyole dan lalwa travay, i pli byen ki zot annan en reprezantan ki vin debat pour zot devan lakour, parey sa anplwayer pran son avoka. Internally, dan lakonpannyen, zot annan drwa annan zot prop linyon. Yes. I legal sa. Yes. Mon annan en pti komanter ki'n vini, bonzour, mersi. Sa dimoun i dir, bonzour. Mon'n travay dan lotel 11 an, i annan bann zenn ki travay lotel, i pli enterese ek lanmizman, zot donn tou sort leskiz pour ganny weekend off, ouswa zwe malad, pour pa vin travay, zot enterese zis ek zot lapey, fodre sanz sa mantalite, dimoun pli matir, zanmen ou pou ganny sa problenm avek. Msye Baker? Sa i en analiz ki ou'n rankontre bokou dan ou la, dimoun in fer, e sa i enn bann defi ki nou fer fas avek. E nou kontinyelman. On a daily basis, msye? On a daily basis. On a daily basis, nou ganny sa bann konplent kot en dimoun i konmans travay en semenn, de semenn, apre i pa vin travay. Lafen di mwan, i anmas son pe paket, i ale, i pa vini. E kot zot ale sa bann dimoun apre? I sanz louvraz. Ou konnen Sesel i en pei beni li, en. Konpare avek bokou bann lezot pei deor ki pe fer fas avek en kantite dife ekonomik, dimoun pe perdi zot louvraz right, left and center. Sesel nou ankor bless kot i ankor annan loportinite pour travay pour Seselwa. E dimoun i kapab sanz travay ozordi pour lannmen i pou ganny lot plas travay li. Akoz i annan en demann pour lanplwa. Ou vwar, sanmenm sa ki, si nou ti war nou dan difikilte kot ti annan en konpetisyon pour travay Sesel, nou pa ti pou gannyen sa bann kalite behavior ki nou pe gannyen ozordi. Dernyen mo, Msye Baker, avan ler nou wrap up, ti'n en plezir, nou'n al en pti pe an deor nou letan. So, ki ou annan pour dernyen mo pour dir bann travayer e anplwayer Seselwa? Non, mon ti a kontan profite pour mwan dir lannen 2022 in anmenn en sitiasyon ki devan nou, ki nou pa kapab fer bokou avek, kot nou vwar ki ka COVID i kontinyelman ogmante, e i vin en defi pour pei, i vin en defi pour lekonomi, me erezman touris i ankor pe vini. Mon ti a swete ki bann anplwayer i kree bann loportinite, plis loportinite pour donn Seselwa sa plas travay, olye ki en travayer etranze a tou pri. E mon ti a swete osi ki tou travayer, tou job seekers e travayer Seselwa, par egzanp, travayer ki annan en lanplwa, pa bezwen kit ou lanplwa pour al rod en lot. Retention of service i enportan. Sa job seekers ki pe rod en plas travay la, pran sa louvraz ki annan ki pli pros avek ou kalifikasyon, avek ou leksperyans ki ou annan. E mon ti a swete ki i annan en pli bon lantant dan landrwa travay ant anplwayer ek travayer, ki desizyon i ganny pran lo en baz obzektif e an liny avek lalwa, olye ki apre zot menm zot vin perdi zot letan, kot zot ti kapab fer bokou plis keksoz prodiktif dan zot landrwa travay. E mesaz se ke annou pran nou responsabilite serye, e ki nou ava benefisye pei, e nou ava vin en pei pli prodiktif. E vwala, medam e mesye, PS Baker in vini, nou'n koz en pti pe lo sitiasyon COVID, sitiasyon lanplwa. Fodre espere nou'n kapab donn en pti pe lekleraz, parey nou dir, lo sa sitiasyon, kot nou'n sorti, kot nou ete, e kot nou pe ale. PS Baker in commit, in dir ki gouvernman pe bouz ver digital, e fodre espere ou ki pe rod en lanplwa parey PS in dir, i annan sa posibilite, i annan lanplwa. PS i sakouy latet, i dir mwan, wi, i annan lanplwa, medam e mesye. Travay, mon krwar, i fondamantal, i enportan. At the end of the day, demann ou kestyon, ou lekor en kestyon, mon bezwen saler, mon bezwen viv, e mon responsabilite i anver mon travay. E mon krwar, at one point or another, nou tou nou bezwen en landrwa travay.